Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 12 tarík januwari 2023. Azadi TV-r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Fuaindóre eri di baade Malaysian hókumotor hílaf kes lamai félaiye Rohingya uggúaye. Bormar mamalat sóiyi karwai goríbou hoór ASEAN-or ciyar Indonesia-ye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel-ore subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social media-r page-ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Malaysian hókumote Rohingya ekzonor bou adde fañszon fuaindóre detention center-ot raikké de héçe Rohingya híbaye hókumotor hílaf kes goijjíl, zeçé ehón kes híyan lamai félaiye de zana giyé. Amanullar fañszon fuain zin 7 bosór lóti 18 bosóror bútore híinore gelde December 29 tarík immigration department-e eri di baade híbaye kes tuli félaiye, zeçé híbar 35 bosóijja bou Khadija Bashir Ahmed Malaysian detention center-ot mori giyói de asé. Rohingya fuain híin gelde 2 bosór lóti hókumotor detention center-ot accíl. Gelde October-ot Shah Alam High Court-e Rohingya híbar kes fúni hókumotor immigration department-or fuain híin wafes Borma nodibálla hoiyé ar kanuni karwai ókkol court-e solai zaibo buli zanail. Gelde bosór September 14 tarík immigration department-e Rohingya fuain híinore Bormat wafes dibálla faisala loil de asé. Lawyer M Rama Shelvane Rohingya híbar torfóttu court-ot kes yián file goijjíl, zeçé Attorney General's Chambers Association-e Amanullattú honó habos nái de héçe kes yián gorít nofaribó buli hoileyó court-e híinore inkar gorí immigration department-or faisalare mukálef goríbar hók Rohingya híbattú asé buli order dil. Court-or dabi mozin Amanullar family-re wafes dile híbar zindigir uore asór óibo, ziyánolla híbattú kanuni karwai goríbar hók asé, ar Malaysian Directorate General of Immigration-or faisala ókkol bodolibar hók court-ottú asé buli hoil. ASEAN ciyar Indonesia-ye Bormat solodde siyasi mosola ókkol hál goríbálla saibó, ar Bormar mamalalla ASEAN-ot asór noóibo buli hoiyé de híyan zana giyé. Indonesiar dabi mozin hítara agor fañs point wala agreement mozin ham gorí Bormar fúañti ham gorí zaibo buli hoiyé. Bormar mamalat añára ASEAN ciyar dec hísabe fañs point wala agreement-ot mili ham goijjúm, ar Indonesia zenila gorí fare Bormar siyasi mamala ókkol hál goríbálla saibó buli Indonesian Foreign Affairs Minister Retno Marsudi-ye gelde buidbare boyan diyé. ASEAN-or fañs point wala agreement-ot Bormat zulum bon gorá adde party ókkolor bútore hotá hoibar faisala óil de asé. ASEAN-or bekkún leader adde zalem military leader Min Aung Hlaing-e mili gelde 2021-or April-ot fañs point wala agreement ibá sign goijjíl, lekin zalem military-ye agreement mozin ham nogoré de asé. ASEAN beci ferecani zeçé bekkún member dec adde ciyar dece mili karwai goilleyó Bormaye nizor mosola ókkol hál goitté honó monca nodahár buli Indonesian Foreign Minister-e boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Indonesia-ye ASEAN-or bekkún kanun ókkol mani Bormar mamalat ham goríbo buli hoiyé. Bormar mosola ókkol hál goríbolla Indonesia-ye ASEAN Special Envoy-or office ekkán buwai Retno-ye nize ham goríbo. Ar híbar hotá mozin ASEAN ciyar Indonesia-ye UN Secretary General Special Envoy adde aró manúic ókkol loi mili ham goríbo buli hoiyé. Indonesian hókumote UN Secretary General-or Special Advisor Kao Kim Hourn-ore Bormat emdad di fare fán mouka gorí dibálla hoiyé. Indonesian hókumotor hotá mozin hítara ciyar dec hísabe ASEAN-ot torki gorí zaibo, ar Bormar mamalaye ASEAN-ot torkire norukibó buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TV-r website, Azadi TV-r Facebook ar Twitter-ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.